Good morning. Mayam stock market koi basic stock market ki class continue toropo oina ngasi se just hana mamang da tawgi ba stock market ki class sigi revision ko haurak padagi koi revision se tawmina se stock market se just market amani yamna samna haira kanda simple word ta haira kanda mas market amani koi the market ama haira kanda buyer and the seller lay adain tawna stock market da su buyer and the seller lay ko buyer ga seller ga ki marakta buy and sell tawra kanda trade ama semak tuini ko aduga market sida koi na market set price kai do buno market set price ai something pot sai khara lai ba natraga zone ban ne ba chali se sell tawba buy tawba natra adu market da kana gumba khana satlaga pot sai khada lai ra halak pusa kana gumba khana pot sai jolaga natraga lai ba zone ba tawraga business tawbu su jawi to business tawbu means income ne ba mana earn tawbu lai to khoi sita stock market ta changsil laga stock market ta khoi satlaga khoi gi income generate tawbu jai ka income generate tawbu jai income generate tawbu mawong sida mu gi long term gi short term gi di daily income siba khoi stock market ta gi earn tawbu jai long term gi khoi na income earn tawbu matam da ingom da gi loss oiningai sungai leite ko 100% profit adum fangani long term da even short term ade koi swing trade ka haira kani henga khar le de ko adu da so koi paisa mangningai kemta leite ko adu ga daily income sidi intraday sida koi heng derivative segment 9 lakani adu da changa ga di khara care lo bada ka oi paisa yamna fangani paisa yamna mangu su ai so ai tawra koi na stock market se changsilaga buy and sell tawdu se dukan da natraga koi market da salaga de khoi na buy sell tawi se kaino fee ron en sang na pi ngari ngatai thum thau natra adu stock market ta khoi na buy sell tawdu sidi company gi share sing duni ba ngari ngatai thum thau zon du lai du na te ka company gi share sing se koi stock market ta changa ga lai ba zon ba buy and sell tawra ka da khoi se income generate taw handui ne ka adu masagi company ka no da stock market ta khoi na changa ga buy and sell taw se trade tawba haina ga su khangnai ba mayam na trade hai je ka trade one trade hai se khoi na trade ama hai se buy ama ga sell ama ga ni se complete ora kan da trade ama oi ko business sare ga dum lower su jai su kai de ko sing ma su business ne ko adu company gi shares khoi na lei ba zone ba tawdi ne hare example oina SBI gi share se 1000 share se khoi lei re khala se ngasi dagi 1 years ki mamang da ko 190 da lei re khala se hoji ki price SBI gi hoji price 500 around side da orangani ko adu sain tawruga khoi na ngasa gi 200 side da logi bu 500 hoji jawraga di chahi ma sida da 300 profit ne ko triple times kano da khoi da kano se lai double time kan na trend ra sain tawruga khoi na company se select tawruga isi company se swana haigalak pa yadi se na kum da ba yadi si yenga kan da paisa earn to ba yai ko da to pa mana masai gi ina se SBI hare ko magi share se ina lai ba hai ne adu karam ba company lai ba ya ba no karam company lai ba ya da ba no hai ba masu lai di ko adu mentally khoi ne focus taw du ba khoi ne kano taw du ba company si di hai khoi na technical analysis tawra kan da fundamental analysis tawra kan da si companies dai long term da low bojai si companies dai short term da low bojai ko udu mai na ko na kano jeng ka ni hai riba khoi na technical analysis fundamental analysis taw du ba company sing karam company no hai ga di stock exchange sai ba msu lai di ko si gi stock exchange hai si da already hana listed tawra ba register tawra ga lai ba company hai riba company sing da khoi na invest tawba yai ko listed tawraba company haire gadi example oini SBI Reliance ko ICICI ko Tata gi da mayam ama lei gada Tata Motors ko ade di Tata Power Tata ko gi chemical mayam ama ko ade se adani gi ko sumaina company already thousands company se hana dagi stock exchange da listed tawra kan da lei de ko adu
company khudingmak stock exchange da listed tawbra hairagadi tawde ko tawdaba company mayam amasu leiri stock exchange da listed tawjage haina tanaba company mayam amasu leiri ko se example no ina sum even khoi manipur gi babina clinic ko natragana khogi se sije hospital am chawre yamna mayamna fajana khange natra ai reverse gi keno sing se khoi stock market listed tawrabra stock exchange da listed tawrabra hairagadi moi se listed tawdri ko listed tawdri moi na kai gumba stock exchange manung da listed tawraga stock market ta magi share se phanga agadi akhoi su babina clinic ki adai ding asai gi aina paliba se sijo hospital gi ko magi si share se lai daga jolaga kano tawba yagani ko adam akhoi na yata company ma aina ngasi company ma start tawraga hayeng register tawba yabra haregadi atu su yade ko ngasi company ma start tawraga hayeng register tawba yabra haregadi adu su yade ko aduna sai adu yade sine kaigana kan sebi haiba ma thore security exchange board of india ko hai ribasi gi sebi se kaino kan da kanogi khoi gi security kanogi body ni india gi pono regulator body mani ma se ko hai ribasi gi sebi se sisina exchange sing se adi stock exchange ke related oibe stock market ki any ko khuding mak se sebi sina regulate tawe ko directly or indirectly stock market ka related oibe khuding mak sebi da register tawe event khoina isam chamna ai trade tawge haina ko broker amada register tawi se sibau da sebi da direct natraga indirect pull of kana tawi connect tawi ni beloina ko ado sebi na khoi gi india gi manung da hoji ko kana leiri ba exchange india gi exchange ani lei ko NSE haiba ma BSE haiba ma NSE sina national stock exchange haib ni BSE sina bombay stock exchange haib ni ko hai rebe exchange ani se sebi na regulate tawba exchange ngatan ko ado hai rebe exchange ani se pet charok pa ma palam se NSE national ko stock exchange world gi na khwai degi largest derivative ko kanone aduga mu sigi BSE se 1870 ga 5 ko 1875 te establish tawune aduga hari basigi bombay stock exchange se asia da leiriba country myam sigi loin jeng kan da asia gi na khwai degi oldest oiraba kanone khwai degi liraba stock exchange ne ko adu sagi aina sida aina company ma start tawre company se aina stock exchange se register tawge haregadi sebi gi magi rule and regulation ko term and condition myam leiri hariba myam se fulfill oigedabane si fulfill oirakanda aise kadaida si kanoda NSE sing de sebi de se register tawbo yagani ko ai company se okay ai company se sebi de register tawbo yaraba matung dagi di register tawraba matung dagi di ai company se gi shares ai mayam da thadok pa yare ko launch tawthok pa yare kadaida launch tawduino ko stock market ki manung da stock market ki manung da ina register tawgraba matung dadi ko investor mayam sina ko natraga trader mayam sina masai gi ai gi company gi shares ta trade tawba yarani trade tawba means sai mathak ta hagi bido buy and sell ko ai gi share se buy tawba sell tawba yarani beloina okay matang laga index haiba ni thore ka index se kaino sisu jeng mineram se mem index se kaino ay kan di se example noina hay kan dai school da hagi ko school da koi students myam lay students sing se class 10 gi students lay class 10 gi students sing se gi register copy amam lay haidi class 10 section A class 10 section B ga ni natra okay hariba register to gi manung da kari jawi student mayam gi list jawriba class 10 section A gi register to da class 10 section A gi student mayam gi
list maming yauri with row number natra hariba dugi register se khoni index amane lawsibe example ni ko just index 9 lawre ado hariba index 2 da kari yawe student mayam gi maming yauriba index 2 gi maming di kari ko buno class 10 section A natraga na class 10 section B yai ko mayam ado ai tawraga khoi sida su stock market da su index lay ko hariba indexing sigi manung sida kari yaw ka kanda stocks hadi company mayam gi list yauriba thousands company gi list yauri sigi index sigi manung da ko sigi index hai sise BSC gi su index lay NSE gi su index lay ko NSE gi index na koina Nifty hare khangnai BSC gi index na koina Sensex hare khangnai ko hariba Nifty and the Sensex sigi manung sida thousands companies already listed tawraga leiriba hariba sida listed tawraga leiriba company singse sida ne koina changsilaga trade tawrudu se ko buy and sell hariba sida leiriba index ki manung da listed tawraba company singse ko sida koina changsilaga trade tawduini buy tawduini sell tawduini ko buy tawraga magi share se kuine leiraga thamba yai ngasi ai buy tawraga ngasi profit lagadi ngasi edum sell tawthokba yai ko ngasi ai buy tawraga thamaga after 2 days after 3 days after 4 days after 5 days ai profit la kan any time dai sell tawbus yai ko safe line da chat ke hairigadi khoina long term final ai ngasai company gi share sing se leiraga jolaga sum trade sanaba se sidadi mangning ai soi oide ko 100% profit adum leigani kagumba ina mange haina minus da sale haraga jonthok khragadi adudi aina thoina manghanbani aduna tabadadi che example na any company me hekte kan lose Reliance hai se myam na khare na khangnaba Reliance se lawraga ina Reliance ngasi leiraga thamme khalche 2000 da andiga hayeng se ma mai price high daga khlase ko 1990 doi da high daga khlase point tara mung minus da ise sale khale aside loina mang tare na ina akibam phawraga aina jon thoragadi ai mangani natra do nomani ni ngairaga numit khar ni ngairaga tha ma ngairaga hafta ma ngairaga aina lawriba trade to aina buy tawrido aina sell tawragadi ai profit fangani ba sure ko yani ko okay sumaine lai si matung da mu hoji mu lai se kaino kanda khoi karamba company da trade tawduino khoi mam khange ko already sebi da register tawraba khogi India gi index da listed tawraba company sing si gi share se khoi leiba jon ba tawgani haire okay adu di hoji khoi ai trade tawge hidi kadai da selaga trade tawruduino ko kadai da selaga trade tawruduino ha question number lai se kai gi no haire gadi suppose aina SBI gi share se lawraga ai trade tawge haire SBI bank da selaga ai trade tawruba yabra ai sangaga SBI da ai trade tawge ai phamba mama piuga hani SBI ne pirak tu nateba bank sector ne ba moidi ko banking ne SBI da di myam sang ne je kaino paisa thamba paisa ko withdraw to ba tu khokta ni adi SBI da sang ba yadre okay SBI da sang ba yadre du di khoi sebi gi office da salaga trade tawba yarubra adu su yade ko sebi gi office Mumbai da lai Dalan Street to ko office du khokta ni adu sangaga moi gi trade tawba pi de ko NSE National Stock Exchange da sangaga trade tawruba su yaroi BSC de sangaga moi gi office sing se sangaga trade tawruba su yaroi du khoi kadai da tawduino ba trade sida amal trade tawbagi mafam je khoina thiragwa mafam matamda thaina dadi ngasi dagi na chahi kharagi mamang ko 30 haidi 20 years 23 24 years hai ro ne 30 years hai gra sigi mamang dadi khoina trade tawba se kadai da tawrom ge hai kan da city amamgi khogi Delhi Stock Exchange Bombay Stock Exchange Kolkata Stock Exchange kain tawraga yam chawba building ama adugi manunga changaga mayam se trade tawminara mi hai ko adudane funaba chainaba launaba mayam su thome yamna aide float tawba chit tawba mayam su tawrame hai ko adu khoi generation sina kitang kali live phaba hai gidra adu makti thengna dare ko adu finally hojik se ngasagi khogi trade tawba mafam se amda leitrabni na kadai da trade tawdino hai kan da stock broker hai ba mathoreba ko stock broker sina kari ha ga kan da
stock broker sina moi de registration tawro registration tawro matung de nangom de user id and password pirage hai riba user and id and password se use tawro you can trade have go nan trade tawbunga mani kadai da moi gi platform de ko moi platform de trade tawbo yarane hai ba ko example oina hai kan de Zerodha adai Upstox ko Alice Brew ko mayam ama India da aduki matik masing yamna lei ko hai riba sing si da musu ko na stock broker se amade ta changsil laga tawbo yabra hai ga amade ta changsil laga tawbo di yai but akoni jeng se kai na stock broker se sebi da register tawbo oibo oidaba adu sumu yengba musu changi ko aduna hai riba mayam se ko na koi thi rubagi mohota khwai da gi easy oibadi India gi top 10 da lei riba stock broker sing se select tawbiyo adu da registration tawsilu ko aduga aigi site gi oina sigi Zerodha se aiga partner oi ko adu mayam na aigi support tawbo oina sida account among khata hangbiyo ko ai ngarang sidum haibune adu account hangam dai da WhatsApp tani khangde phone tani khangde just aingom da kano tawbiro contact tawbiro ko aigi contact number le later ga su sigi video se ai kano da upload tawjira kani ko horen class kano loisila kanda yahog da ba mi singi video se amna professional oi ba se kemten nate class ya hog da ba mi singi jengna na bagi ko horen upload tawrakani adu sigi video sigi makha da na YouTube da si makha da aigi contact number dai di pulap yaw bane link ka loina ko sign tawraga ina Zerodha da aigi trading account se open tawre khalase ko Zerodha da ina aigi trading account se open tawraba matung da ise trade tawbo yaduini adu aigi trading account se ina open tawge hairagadi documents khar daka oi kari documents no pan card Aadhaar card mobile email ko hairing se daka oi aduga bank details se ingom da aigi cancel check lairagadi cancel check oin ha pajai natraga passbook ki magi front page to hangdu oga khogi bank gi pura detail yawba id bank id account name account number MICR IFSC code adu yawba page to adu photo kapaga fadana crop to biraga ko aduga upload to boy aduga photo hanadi khoi passport photo si kano lawra me daka ora me hujiti passport photo si lawdre passport photo gi mohota hujiti video KYC win tawre ko webcam da okay aduga magi service charge 200 rupees ko Zerodha da registration taw matam sima kai silaw yani ko myam soibo ko da makha tara ko ina kano da jengsi long term investment with intraday practice ko aina sida ida mise kai gina kanda ko na trade sang matam da kana gum kharna hai jwar sanabani aduni sini mayam ma hai na dra hai sanu moin hai sinu doi chume jwar sanaba ga samanai ko ikon stock market sang du se lagaw khaw bu samane lagaw gro gro khaw gup ubaga kari hai bu no magi kwag asi jen sin adu yawre hai bu du samane se kari gino akoina sumkhang khangdena changuragadi ko aduna first hana khangbiyo ko stock market se kari no hana khangmin se adugi matungda paisa tanbagi thabak se lakse haibane ko khangnana ba honaringai marak se sida su paisa tanba ya engon paisa leiragadi paisa leibai se agi imung manungi hoji hoji sinna ba paisa duna sinaragi hakta khudak ta paisa yam tangane haibagi wakhan oiragadi aduma thadok piyo tom paisa se tandu paisa se karamba paisa na no hai kanda aigi ahen ba paisa leibado adu invest tawbiyo ko long term da invest tawbiyo long term da invest tawbai se ngasi ine lawraga hayeng su jon ba ja ni hangchi su jon ba ni any day da nang na joining matam da jon ba ni 7 days matung da after 10 days after 15 days ko profit lakpaga adum thadok ba yai ko hai riba sisina koina site amada tawraga thamgaraga with intraday da koi practice tawai intraday da practice tawnabagi paisa yam da ka oiroi ko around 500 rupees na suna intraday da practice tawai yagani ko just learning mode learning gi kano sida ko ai se tammi bani hojik se paisa tanba nate na tammi bani khalla kanda 500 rupees mu hapse laga intraday da practice tawai to ai gi paisa taning baduna ai na kayuma lakh ama ni ahum mari ai gi ahen ma leiragadi ai gi site ta long term da kano da
ko long term da leira ga thamaga earn tawba yai ai site gi sima kai se mayam da hani ko long term da invest tawbiyo with intraday da practice tawbiyo intraday da practice tawdisina kari gino hare kanda ngasi ina practice tawba hogare khalasi ngasi dagi after 2 years 3 years 4 years tadi ai independent trader amu oiba ngamkani independent trader amu harisina kari gino mingom dagi aidi tips laudana without tips ko without software ko aidi mingom da depend tawdana karigum da depend tawdana ai isana trade tawba ngamge hairagadi intraday practice tawbiyo practice tawba haibisida yam yawgare ko technical analysis lakini news tabagi khotpagi mathang mayam ama okay tare ko sida ko na long term investment with intraday practice size the long term investment si ko na tawgadoriba long term oina ko na lawruga thamgadoriba company do adugi magi company shares tu ni ko na lawdu sina tramam hairiba company gi shares se ko na lawdu ni adu hairiba company gi shares se mase first time launch tawba haiba matam amadi kano da di stock market ki manung de mase mi ne changa ko matam dagi leiramba dudi oiramoiba first time de magi su stock market ta listed tawrok launch tawrok magi share se launch tawrok haiba matam amachu leigani ko adugi company amagi ihan hana ko company amagi ihan hana stock market ta magi share se list tawrok se listing tawrok hai tare ko chise koina IPO haile khangnaiba IPO open tawba IPO gi full form initial public offering haibni ko first time ni ko mase magi share se first time kogi stock market ta list tawrok hai ko sigi stock market ta first time oina list tawrok IPO open tawrok thadorok se si matam sida su koi invest tawba yaiba si su safe way ko sometimes mase loss oiraga open tawrok yawi sometimes ko haidi 100 company open tawbada 90 company haidi 90% mukti adum profit jawraga kano da market ta kano list tawre ko IPO se the IPO se khoina dum lawsil laga ko profit earn tawba yai maximum 15 days khakta ne 15 days ki manung sidaina magi di lising yang khai ma natraga la amo humpu ma natraga lising traunga mu invest tawraga thamaga adum paisa magi phangum thokpa khara ko madum sida su IPO da su lobu jai ado IPO se karino IPO ki matang da ko hafet jingminaram se IPO se karino haigari ngasai na musu haigari initial public offering ko share market ta magi han first time oina hairiba company dugi XYZ company dugi magi hanba share se kogi stock market ki manung da list tawrok pa ne ko ado hairiba company se na IPO edi magi company se company ki share se kari list tawrai no ko stock market ki manung da hairagadi hairiba company do magi expand tawning bo oiram ba yai natraga haidi expand tawba iste myam gre natra magi department sauthurok pa natraga na magi city ama khatang da run tawrambadagi india gi leiriba multi city ko gi city so ba metro city dagi su loina loisila ko gi any city khuding makta ma expand tawning ba natraga na abroad ta ko india da already loina run tawraba matung da atopa country da su ai company se expand tawjege haina adoina dugi purpose ta mase IPO open tawbo irmasu ai company magi kano da depend tawi ko ado hairiba mayam sida mongom da daka oise kaino fund ne ba XYZ company du da mase fund da ka oiba mana company magi kaiguma fund na ba khare hena growth line na ba tawge kana ma fund da ka ore sigi fund se company masa makta khadi lei pulap su leite ko ado fund se am chawbagi mana public tagi fund se lowningi koina zum da changa ga company ma ai company se sign tawduri si hairuba ngamba su nate hairaga su myam su jaba su nate adu atopa mana private limited company mana akogi direct public tagi paisa kon lokhat ba su jadi ko government gi run gi matungi ado idadi maina masai gi public tagi paisa se lokhat ke hairagadi karma mong da lokhat kan haibada stock market ta changsilaga IPO open tawgadam ni ko IPO open tawge hairagadi hairiba company do
सेबीदा हाने रजिस्टर तौगदबनेब सेबीदा रजिस्टर तौगे हारगदी कैदौरनी मादो सेबीगी टर्म एंड कंडीशन सेबीगी रूल एंड रेगुलेशन मयामदो लोइना फुलफिल तौरब मतुंगदा सेबीदा रजिस्टर तौदुइनी सेबीदा रजिस्टर तौरब मतुंगदा मासे स्टॉक एक्सचेंज मनुंगदा लैरिबा ngसागी इंडेक्स अनीदो निफ्टी एंड सेंसेक्स अदुदा मासे अदुगी लिस्ट जाउग्रनी अदुगी लिस्ट जाउरबा मतुंगददी मागी पर्पस तुगी मतुंगिना मा स्टॉक मार्केट चंगसिलागा मागी शेयर से लॉन्च तब यारनी मागी शेयर से थादोरपसे फर्स्ट टाइम थादोरपसे कोना IPO हारे खंगनरे IPO लाइसे फन से पामबैनि मन आइसे सेंगना हारगदि सिगी फन सिने मान पामि दका होइसे माना फन से पामबनिना फन से अमुक फन से अत कोइ म्यामदगी फन पियो हारगदि पिदुबसु नते नत्रा अदो कंपनी सिना हाइदुसे अई शेयर से सुमाइना सिल थादोए हाइरिबा शेयर से लौबिरो अदुगा अखोई म्यामना मागी शेयर से लौरनी अदुगा अखोई म्यामदगी शेयर्स लौबगी पैसादुना कंपनी दुना पुलप पाइसलगा माना कैदौदुना माना ngसागी कंपनी दुगी साउखटनबा खरे हेने बेटर ओइननबा मागी लैरिबा को प्रोजेक्ट तु नत्रगा मागी प्लान म्यामदु मथंग पाइगरगा कंपनी दु ग्रोथ तो हेंगलक्तुइनिबा अदो कंपनी ग्रोथ तो हेंगलक्पा मतमदा अखोइना पाइरिबा शेयर्स तु नमु कैदौबा को कंपनी ने फगले अखोगी शेयर से ममन वाखलानी कंपनी ने हंधरे अखोई शेयर से हंधरन याइको अदाइन तौरगा कंपनी सिंगसिना अखोई पब्लिक तगी फंड से खोंगले लौखले को अदुगा मसागी स्टॉक एक्सचेंज की मनुंगसिदा माना IPO से ओपन तवे अदुगा माना ओपन तौरैबा IPO से अखोइने लौरगा अखोइ सो मु प्रॉफिट अर्न तोबा याइबा IPO दैसु यानिको स्टॉक मार्केट की मनुंगसिदा मु मार्केट से कोइना अनी थोंना मु खाइदोइको प्राइमरी मार्केट हाइबा मा अदुगा सेकेंडरी मार्केट हाइबा को प्राइमरी मार्केट सिदा ओनली IPO खक्तंग फंगे सेकेंडरी मार्केट दी कंपनी खुदिंग मकी शेयर्स फंगे को सिदना IPO इहानना फर्स्ट टाइम कंपनी अमगी शेयर थादोरैबा IPO से सिखतनी फंगदिसे को अदुगा प्राइमरी मार्केट सिगी मनुंगसिदा अखोइना बायर ओइना इन्वेस्ट तब याइको सेलर ओइना इन्वेस्ट तब यादे करिगिनो हाइरगदी प्राइमरी मार्केट दी सेलर से मतम खुदिंग मक्ता कंपनी दुन ओइगनी ओनर दुन कंपनी सिना सेलर ने इन्वेस्टर मयाम सिना बायर ने कंपनी दगी डायरेक्ट ने खोने लई दिसे को कंपनी दगी खोने डायरेक्ट लई गनी फर्स्ट टाइम सेकेंडरी मार्केट ना हमको ngसागी सिदा प्राइमरी मार्केट लिस्ट कनो तौरिबा खोने लईरिबा IPO से मागी लिस्ट तब डेट अमा फिक्स तौरगा लईगनी अदुगी लिस्ट तब फर्स्ट टाइम लिस्ट तौदिबा नुमित से अहानबो ओइना सेकेंडरी मार्केट चंगतुइनी को पुंग 10 दा दम मतम खुदिंग मक्ता पुंग 10 दा कनो लिस्टिंग तौय मासे को अदु पुंग 10 दा ngसाइना सि लौरगा थमगिबा IPO से सेकेंडरी मार्केट जौरा कांदा अखोइ माने एट लिस्ट तौब नुमितुगी 10 AM दगी अखोइ ट्रेड तौब हौबो दम यारे सेकेंडरी मार्केट दगो सेकेंडरी मार्केट जौरा खरगदी इन्वेस्टर से कंसागी बायर सेलर ट्रेड तौदुसे कना कना ओइबा यारे है कांदा इन्वेस्टर सिंगी मरकता कनो कन लाने ट्रेड से लोना प्राइमरी मार्केट दी सेलर से कंपनी ने ओइरमिदना अदो सेकेंडरी मार्केट दी सेलर सिसु इन्वेस्टर ओइरनी बायर सु इन्वेस्टर ओइरनी इन्वेस्टर सिंगी मरकता बाय एंड सेल हाइबदी ट्रेड लाने को जाने को मसागी सेकेंडरी मार्केट लाइव शेयर दो कोई बाय तबुसु यारे सेल तबुसु यारे को अदो बायंग सेलंग तबद ट्रेड अमा हागी नत्रा देन बिटवीन इन्वेस्टर सिंगी मरकता मसागी आदगी IPO ओइने लाखिबे शेयर्स तो दने सिदे लाने दन होजि कोगी स्टॉक मार्केट की मनुंग दे लैरिबा शेयर्स मयाम से सोइना IPO ओइने ओपन तौरगा लाखिबा ngakतनि बे लोइन को ओके कनागुम क्वेश्चन मरकता हंगनिंगबा लैरगा सुदम हंगबिरो को सा होजिके IPO से एक लिस्ट कनो तोबा लिस्टिंग तोबा नुमिसिदगी मागी कंपनी दिगी कोना लैरनी अदुगा योंथोपगी मतमजे सिनेमा सेकेंडरी दा कंपनी से ला मतुंगा हारिब्रा तुम कितंग चममनबम लई माइ मतम मम लईब्रा लई फर्स्ट दा कोना IPO हारे कांदने कमाइन तोगे कांदा खोगी से हजि IPO के लईबे यिंगसिको जस्ट Zerodha account को म्याम
account among khatang open tause I gi kanoda khoi gi sigi ETL gi kan support tau bi boina portfolio this the IPOs lere just upcoming IPO the hojik red ko hojik inaw gi kanoda question do adu gi answer oina adu IPO the ongoing IPOs lay aduga upcoming IPOs lay ko hojik ongoing da hojik koine lay ba yari si IPOs lay ko red gen hai se that gen hai riba company se kaino khoi hana magi analysis tawbu mathau tai fundamental analysis ko adugi matung da khoi IPO se sang bu yai ko the IPO se gi magi detail khoi yeng ba yai ngasai gi inaw na hangi ba question karma matam da lay dino karma matam da jo dino kitang confusion lay hai ba any IPO ma lakpa matam da 3 days khoi da offer gi matam am pi ko moi offer ai se moi na sell tawku matam ne khoi na buy ta hoga doine sell tawba gi start se 12 ko haidi date 7 ngasi ni ko 7 dagi na 9 baug da ma se buy to bo yagani haibani bo sigi IPO se red gan gi ko aduga allotment finalization haine lady refund haine lady ko mathang lakhraga just inaw gi question du gi answer do pireke haidi bo sigi numit 3 days se 7 8 9 sigi 3 days de nang na IPO se leigadam ni bo IPO se leiraga thamjin garani leiraga thamjin gar matung de nangi phangba phangdaba process karama leiri mathang laga sida listing gi date amana pi ri 17 ko 17 December ai riba 17 December se sida ngasai gi secondary market ko gi stock market ki manung da ma se listing tawrani ba pung kya da pung 10 da ko pung 10 da ma se listing tawrani sida leira ko IPO window will remain open from the 10 am pung 10 da ma se listing tawrani adudagi khoi leiba zone ba loina tawu yarani adu sidagi date 17 sidagi khoi na buy sen haidi secondary market ki manung da khoi trade tawu ya tu ni ba ko aduga sidagi ngasagi date 7 gi 8 ga 9 ga sigi 3 days sina primary market ta IPO se khoi na company dagi direct leiba do phangdui ni ba ko adu ina ngasai sida IPO se in company dagi leiraga thamgi ba se hayeng listing tawba numi sida I zone dana adum punsi su ba thamba yabra hairaga su yes du su yai ba issue kemte leite ai ya pambane adu kaigumba ina sigi listing tawriba numi sida profit se amna high de la ka da in okay sidi ai si zone thoga profit han law thoga su profit law thoga ko profit law thoga adu thadok khiba yai aduga hayeng no munini kano haidi nominini natraga within 1 day da 2 day da ko magi price e down la ko matang yawi down la aga de da mu leisin laga long term gi thamgi ba si ko clear oi ra ba ji ina ma question hangam ba hoyo sir okay atopa question kana lei dige IPO gi matang sida I khare hena detail khara ga kano tawrunge ko share matam su khara leiri sida irigen gi sida red gen gi sida koi dum haira si that 9 baug da koi leibagi matam pire 3 days ko adu matung de allotment finalization refund initiation hairiba numit ani se kaina kanda IPO se ina leiraga IPO se da phangani haiba leite ba IPO se ngon da phangba ya phangda ba se kamaina no my company ki thado reiba share masing duga demand tawreiba masing siga demand se namni hengala agadi ko aingom da IPO se phangda ba sai adu mi mayam ma demand tawrok tuini adu kanada pi duino kanada pi duino agi sin na agi mari mata da pi ba ya ba se adum ba leite ko draw tawrakani moina lucky draw tawrok matam sida aingom da phangagadi ko aingom da phangagadi allotment finalization ai se sigi numit ani sida I confirm oirani aingom da phangi or phangdadi aingom da phangagadi aingom da email lakani aigi gmail da lakani aigi kano da mobile da SMS su lakpa yai ko aigi IPO dugi status to ko aduga date 16 gi numit sida aigi Demate account manung da aigi holding da show tawrok pa yai sigi numidang da show tawrok ta ga so sigi listing tawdi ba date 17 numit gi morning se morning da di aigi holding da show tawrani ba aigi IPO phangi okay kariguma phang dare khalasi ko aina paisa pe yibodo handora kadra haba question amasu lai ko hai riba question si da kaina kanda
ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ IPO ꯑꯃ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ IPO ꯑꯃ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗꯨꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯗꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ IPOꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯕ ꯐꯪꯗꯔꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯠ ꯁꯄꯣꯁ ꯑꯩꯅ 15,000ꯒꯤ IPOꯁꯦ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯦ ꯈꯜꯂꯁꯦꯕ 15,000 rupees ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯅꯤꯕ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯒꯅꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ IPOꯁꯦ ꯐꯪꯉꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯠꯗꯣ IPOꯗꯣ ꯐꯪꯉꯒꯗꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ XYZ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗꯨꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯇꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒꯤ ꯁꯤꯌꯔꯁ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯌꯔꯁ IPOꯁꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯁꯦꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯠꯗꯣ ꯑꯟꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯦꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯁꯔꯥꯎꯀꯤ ꯔꯦꯒꯦꯟꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯦꯒꯦꯟꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯁꯤꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁꯤꯁ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤ ꯒꯣ ꯀꯂꯔꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗ ꯑꯣꯄꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯖꯣꯃꯥꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯁꯛꯀꯣ ꯒ꯭ꯂꯦꯟꯃꯥꯔꯛ ꯂꯥꯏꯐ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯖꯣꯃꯥꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯐꯪꯈꯤ ꯐꯖꯅ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ IPOꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯍꯧꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ LICꯒꯤ IPOꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯀꯣ ꯔꯦꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯣ LICꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯀꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅꯕ IPOꯅꯦꯕ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯦꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯞꯀꯃꯤꯡ IPOꯗ ꯆꯪꯉꯒ IPO ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯖꯦꯔꯣꯗꯥꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯀꯣ upcoming IPOꯗ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ꯂꯩꯔꯦ ꯔꯦꯠ ꯒꯦꯟꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯇ꯭ꯔꯦꯚꯦꯟ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ ꯅꯤꯃꯥꯁꯦ ꯔꯦꯠ ꯒꯦꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯚꯦꯟꯒꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯒ꯭ꯔꯣꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯔꯥ ꯑꯣꯏꯗꯕꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯣ ꯇꯃꯤꯜꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯤ ꯏꯟꯖꯤꯒꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄꯦꯃꯦꯞ ꯋꯦꯜꯅꯦꯁ ꯀꯣ OYOꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯦ OYOꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ OYOꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯨꯆꯤ ꯁꯣꯌꯥ ꯒꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯁꯤꯅ ꯏꯌꯔꯂꯥꯏꯟꯒꯤꯅꯤ ꯀꯣ ꯂꯕ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯠ ꯃꯨꯚꯤ ꯀ꯭ꯋꯤꯛ ꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯗꯥꯅꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯕ ꯋꯤꯜꯃꯥꯔ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯔꯤ ꯑꯗꯥꯅꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯅꯤ ꯁꯤꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕ LIC ꯁꯤꯗ ꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯕ꯭ꯔꯦ ꯀꯣ LIC ꯇꯨ ꯕꯤ ꯑꯦꯅꯥꯎꯟꯁꯅꯤ LICꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯚꯟ LICꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯗꯥꯎ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀ꯭ꯂꯣꯖ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ IPO ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯄꯦꯇꯤꯑꯦꯝꯒꯤ IPO ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯁ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤꯀꯣ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯕꯖꯥꯔꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯐꯪꯈꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤट ꯐꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯐꯪꯕꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯦꯕ꯭ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯒ ꯔꯣꯂꯦꯛꯁ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯥर्क्ꯁꯀꯣ ꯇꯜꯕ꯭ꯔꯥꯒꯁꯤꯗꯤ 100% ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ IPO ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣই ꯂꯣꯡ ꯇꯥꯝꯗ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯏ 5 years 10 years 15 years ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ 5 10 15 ꯍꯥꯏꯅ 이브 ꯈꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ 1 years ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ 6 months ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ even 1 day ꯈꯛ ꯊꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯂꯣꯡ ꯇꯥꯝꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯒꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯡ ꯇꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕ IPOꯁꯦ ꯂꯣꯡ ꯇꯥꯝꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯦ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯑꯐꯇꯔ 10 yearsꯇ 15 yearsꯇ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠꯇꯨꯃ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯉꯤꯅꯣ ꯃꯃꯜꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏꯅꯣꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯖꯁ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯅꯪꯈꯛ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯄꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ MRFꯅꯤ MRF ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯂꯣꯏꯅ MRF ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯃꯟꯊꯂꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯔꯠ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁꯤꯁꯇꯀꯣ ꯁꯤ
सिगी MRF से मागी लाइफ टाइम की हाई से 1 लाख जौगे तौरी को शेयर अमगी ममन 90 के 8000 समथिंग यौरुबनी सिदको सिदा हपसिलगा येंगसु यागनी सिगी ख्वाइदगी हाईएस्ट माना चलुसे 98599 बे यौरे MRF से को अद MRF से बैक ते लागा ngasiदगी आदा लाका 2000 साइड को 2003 हाइरेब 2003 दा MRF से क्या पीरंगे नत्रगा 2009 दा क्या पीरंगे येंगो 2009 दा MRF से 1600 खक पीरमेब 2009 दा 2009 दा MRF से 1600 दा फंगेबको 2009 दा गिना ngasi बाउ से कयानो सही से लाई से 2009 दा गिना 2021 बाउ दी सही तरागनी थोय हाइरसिगा 12 years 12 years से दा 1600 to na 90,000 हाइरोने बस को 90,000 द ऑनथोरक पाए से सही तरानी थोगी मनुंग दको within 12 years दा नसेगी 1600 सिना 90,000 द कन्वर्ट तौरक पाए से स्टॉक मार्केट नतबा अतई मफम द अमते लैरोय यानी को मैम सिसिमा खोना लॉन्ग टर्म द इन्वेस्ट तौबगी कानबने को अतोपा मसु लैरी लॉन्ग टर्म द इन्वेस्ट तौबदा कानरे से डिविडेंड ट्राइब अमसु लाइबा कंपनी सिंग ने कदोगे कंद मागी ईयरली गी हाइदि सही मगी मागी टर्नओवर दो अदुगी मतुंगिना अखोय द डिविडेंड पीरिब डिविडेंड से कइनो लाइक बोनस ने को अखोयना थबक तौरिङै द आई सामा प्राइवेट कंपनी द वर्क तौरमि को अदो अखोयनो वर्क तौबो दो ngसागी कंपनी की मागी कनो दुगी मतुंगिना आई परफॉर्मेंस की मतुंगिना येंगगा फगे कनो द दिवाली द बोनस पी था मगी सैलरी गा पुल पुल पिथो पोशाय को ओके अदाइन तौरगा कंपनी की टर्नओवर से फजरगदी कंपनी की शेयर होल्डर मयाम जे सिसिदा मम्मगी सही मगी लाइव प्रॉफिट तो अदुदगी कइदवे कंपनी दुगी मोगी जनरल बॉडी मीटिंग से फमगा को शेयर होल्डर अमदा कया कया पीसी गाय से मोय डिस्कशन तौरकांदा बोनस की टाइप ता डिविडेंड थाइन मोय ममिंग थोलकांदा पीब को अदना सपोज अइना कंपनी में शेयर से 10,000 शेयर से लौसलगा थमे खलसी डिविडेंड से लुपा 10 दंग खक्तंग पीरगसु अइगोमदा सही में फंगदु क्यानो 1 लाख से फंगनिबा डिविडेंड हाइदि बोनस होइन याइको अदुना कोइना लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट तौबसे याम फैको अइगोमदा डिविडेंड फंगनी अदुगा लोइना लोइना मागी शेयर की वैल्यू दो अदुसु टाइम टू टाइम इंक्रीज तौरकनी को सम नाय कांदे SBI मसीदगी सही मगी ममांग द औ हाबिरो डिविडेंड जे फंगबजिदा करीजना कंपनी जिना डिविडेंड जे कोइदा सम इवन आई फंगेन हाइना खलजे शेयर 10 लेबदा लुपा 10 पीएन खलसे आई अकाउंट दा हपकदबरा नत्रगना सागी शेयर मसी जे हंगलक ममोदा कमाइन फंगनी नंगना कनो से लौर कांदा ngसागी कोइने स्टॉक ब्रोकर हायरसी को जेरोदा हायरसी जेरोदा दा नंगी अकाउंट से लैरे खलसी जेरोदा दा नंगना लैरगा थमे खलसी शेयर से को अदुगा मु हाइरिबा शेयर से की कंपनी सिना नंगोम डिविडेंड पीरे डिविडेंड दो नंगी शेयर मसिंग द इंक्रीज तौरोय अदुगा नंगी ट्रेडिंग अकाउंट से संगोय कदाइ संग कने कदा नंगी ट्रेडिंग अकाउंट का कनेक्ट तौरगा थम्मिबा बैंक अकाउंट दो को नंगी ट्रेडिंग अकाउंट से बैंक अकाउंट अमगा कनेक्ट तौदुरिबा को अदुगी बैंक अकाउंट दो अदुदा संग कने को सर IPO लोग भी दो ओ टिकट तो IPO मोबाइल तो ना ऐप तरोगा सम प्रैक्टिकल उत्पद पाम है प्रैक्टिकल उत्पद पाम है को अदु प्रैक्टिकल से हयेंग तौमिनरे से दुदि को सिगे अइना मयाम द कनो तौरिबा इदि अवेयरनेस के टाइप द नॉलेज शेयर तौरि से सिसिदा इना सिदा 11 डेज सिबाउ द सिता कनि खकनि जस्ट हाइबे खकनि बको 11 days 10 days द सि लोइसनगनि कोर्स से लोइसनगनि हाइबे लेतिबो आई क्लास सिदा मसाइगी आई सिलेबस से आत करी तारे याम थुना कवर तौनुना बजर जो ताक्सन खोसन केमते लेते को मयामना खंगद्रिबो दम ताकनि द प्लस द लाइफ टाइम सपोर्ट ने एनी टाइम द फोन तरक याई फोन आई बिजी होरेगा पायरगा सो आइना कॉल लिस्ट दम चेक तवे अद फ्री टाइम द दम आई दम कॉल तौरकनि WhatsApp द टेक्स्ट तौरक याईगा ई रिप्लाई दम पिरकनि एनी टाइम द आई ट्रेड तौरंगनि आई बिजी होरंगनि केमते खनबिरुगनो फोन दम तौरो आई संगगा दम पायकनि संगद्रेदना आई संगकान फोन तौरकनि को अदो अकाउंट ओपन तौद्रिबसिंग अकाउंट ओपन तौमिनसे
ngasisu dum yai ko horen phone dum tobiro kana gumba account thadi Zerodha da ko adu ngasi gidi swaide loisilase kari hage ma'am ko classe koi classe 7 to 8 ko nuti gidum tawrose pung taret te gena nipan bo ko taret taram dai da ai dum on thamane kana gumba dum ngan join tawraga something discussion tawning ba sum changbiro su kai de ko aduga hoi minute manga mu ngai thonga sin tawrsu yam sangna ding ngai rage aduga mi start tawno